teˇ kaꞈ caˇ g'a teˇ teˇ chehˇ taˍ. Ha lehˬ dawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ caˇ taˍ loꞈ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka htaˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai. Nyi ma yeˬ chaw taˍ leh g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, ngaˬ hui bawˬ k'ai chehˇ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi htaˇ chi taˇ-oˬ. G'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a chehˇ bawˬ k'ai loˬ, bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ ve kaꞈ caˇ ngaˬ hui teˇ tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ naˬ oˇ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ ca htaꞈ hui tehꞈ leh g'uˇ suhˍ k'ai. Ngaˬ hui daꞈ ve kaꞈ caˇ g'a teˇ teˇ chehˇ taˍ. Ha lehˬ dawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ caˇ taˍ loꞈ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka htaˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai. Nyi ma yeˬ chaw taˍ leh g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, ngaˬ hui bawˬ k'ai chehˇ, g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai chehˇ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi htaˇ chi taˇ-oˬ. G'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a chehˇ bawˬ k'ai loˬ, bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ ve kaꞈ caˇ ngaˬ hui teˇ tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ naˬ oˇ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ ca htaꞈ hui tehꞈ leh g'uˇ suhˍ k'ai. G'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ k'ai. G'a teˇ teˇ k'ai loˬ. G'a caˇ hk'a gaˬ g'uˇ suhˍ g'a teˇ bawˬ k'ai loˬ. G'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ k'ai. G'a teˇ teˇ k'ai loˬ. G'a caˇ hk'a gaˬ g'uˇ suhˍ g'a teˇ bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpawnˬ gaˬ la ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkui chaw kehˉ chaw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh teˇ geh bon lawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo 2023, 24 hk'awꞈ ve budget awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, hto maˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo ve bon mawˇ jeˬ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ ma lonˉ na lawˉ bon htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve kanˉ awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ ve pa taw, leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui 11 ha pa ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ tuˬ awˬ pon nyi ma gu taˍ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve hawˉ hk'aˆ htaˍ naˆ ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui htaˍ naˆ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi te leh g'a ve hpu taˇ chi awˬ yawˇ htaˍ naˆ ve teˇ hk'awꞈ ma g'a ve yehˇ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ budget hk'aw keu shawehˇ a ve pa taw maˇ biˇ k'o, g'a k'awꞈ g'aꞈ ca keu ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ aˬ htoꞈ hpu taˇ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ piˇ la tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui 11 ha pa awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ pon caˬ suhˉ caˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh jehˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o committee teˇ hpaˍ bon yehˬ k'o lo hk'a gaˬ gaˬ la leh jehˬ daꞈ la tuˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi le ha pa nyiˇ nyi k'o, ngaˬ hui daꞈ ve India Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 2024 hk'awꞈ ve caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ ha lehˬ ha k'a k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ peˆ gaˬ la taˍ ve yoˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ k'awꞈ hto ji laˇ ve yoˬ. Teˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon lawˬ ve te laˬ chehˇ ve awˬ leh meuˇ awˬ meuˇ meuˇ gaˬ la chehˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ a suhˍ pyeˬ ve hk'e le paw nyi cawˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn te leh te laˬ chehˇ ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve awˬ tan le Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui eˍ yaˍ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yanˇ hkanˇ lo cawˬ ve Uˉ Yuˇdaꞈ lehˬ dawˬ luˉ seˍ ve aˉ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui eˍ yaˍ hpawˇ chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a ciˉ ceh tiˉ le ngaˇ yehˬ hkawꞈ yehˬ ceh cawˬ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ cuˇ kaˬ lo teˇ geh hpaw hpoˇ leh bon lawˬ la tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkaˉ maˆ lo caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ gu taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui pa hoˉ lo chehˇ taˍ ve dawˬ mehˉ leˬ le yawˇ ve a shaꞈ 57 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ pa taw, paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le caˬ zaˍ henˇ hkaˇ te caˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a loꞈ e leh ca taˇ dawˬ taˇ ehꞈ k'oꞈ e sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, Shaˍlonˍ Reverend Doctor Nathan paˇ ve aˉ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ti mi caˬ g'euꞈ ve caˬ jawˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ awˬ yanˇ hpehꞈ ve suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ, Shaˍlonˍ Nathan paˇ ve yehˬ hk'aw lo 3 naˍ riˍ htaˇ, shiˉ peuˬ shehˆ nyi 3 naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shiˉ lo shehˆ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ uˉ seˍ miˆ ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, uˉ seˍ miˆ dawˬ maˍ riˆ ve yehˬ k'a hk'aw lo chi hk'awꞈ awˬ pon yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shiˉ lo shehˆ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ shiˉ peuˬ awˇ nyi lehˬ mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hoꞈ hkoˍ lo chehˇ ve uˉ zawˬ mehˉ awˬ leh January ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ k'awꞈ ji awˬ tan Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve mehˆ meuˇ naˆ la htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui oˇ hk'awꞈ nawˉ lo mui taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo mui kuiˬ teˇ hpaˍ k'awˇ e cawˬ a ve pa taw, g'uˇ suhˍ lo loꞈ la leh mui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ to baˬ pa ve awˬ shiˉ teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui teˇ geh nyi ma gu a veuˬ. Chi pa taw leh gaˬ la taˍ ve hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le ngaˬ hui te jaw ve hk'e LBC ve mawˇ htoꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hoꞈ k'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ htaꞈ kaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hkawˉ yehˬ k'a ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka daˇ uiˍ ve 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yanˇ te piˇ loˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Zuhꞈ muiˬ k'aˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le tuˬ loˍ tuˬ leh, ka te tuˬ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve, nyi ma laˇ shehˍ caˇ jaˇ leh, G'uiˬsha hpu ka te a veuˬ, Hkriꞈ mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, ka te tuˬ loˍ jaˇ peuˬ. Ngaˬ hui ka te chehˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ. Maˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ, neˇ haiˬ ka te chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh, ngaˬ hui ka te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ tuˬ loˍ tuˬ leh, ka te tuˬ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tawˆ leh, nyi ma laˇ shehˍ caˇ daꞈ sheˍ. Hkriꞈ mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, teˇ geh ka te a veuˬ. Ngaˬ hui ka te chehˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ. Maˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ, neˇ haiˬ ka te chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh, ngaˬ hui ka te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Ka te tuˬ daꞈ ve mvuhˇ lawˬ k'awꞈ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ leh ve hk'aw Yeˍsuˆ hpu ka te, naˬ hoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui ka te maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, ka te tuˬ loˍ jaˇ peuˬ. Ngaˬ hui ka te chehˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ. Maˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ, neˇ haiˬ ka te chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh, ngaˬ hui ka te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ 419 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 419 maˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 1 te leh 9, ka naˆ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngeuˍ keu laˇ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon hkanˍ suh tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 te leh 3, Nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ piˇ. Ngaˬ taˇ toꞈ shaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ chi htaꞈ yuˬ sheˍ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ, Jawˇmawˇ nawˬ, Jawˇmawˇ nawˬ, bon tiˉ yeˬ sheˍ, bon tiˉ yeˬ sheˍ. Ngaˬ awˬ yaˇ, ngaˬ awˬ yaˇ teˇ yanˇ le le, teˇ yanˇ le le, nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ haꞈ ve ha pehˇ ve Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ chi a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'aw hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ, ngaˬ a shaꞈ nawˬ bon te tuˬ, nawˬ bon te tuˬ, nawˬ ha pehˇ, nawˬ ha pehˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ. Ngaˬ hkui sheh, ngaˬ hkui sheh chi htaꞈ yuˬ sheˍ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ. Nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ haꞈ ve ha pehˇ ve Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ chi a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'aw hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hkawˇ, ngaˬ awˬ hkawˇ chi htaꞈ yuˬ sheˍ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ, nawˬ htaꞈ tiˉ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, ngaˬ tawˇ yawˇ, ngaˬ tawˇ yawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ, ve teˇ hpaˍ cawˬ, nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ haꞈ ve ha pehˇ ve Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ chi a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'aw hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ Taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ nyiˇ a hk'awꞈ chi htaꞈ teˇ geh tu k'a chiˇ mvuh ve hk'aw lo taˇ tuˬ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ yin teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ yuˬ sheˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve hkui paˇ law jiˇ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon lonˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ leh haꞈ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ uiˍ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi ceh maˇ heˆ leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ laꞈ shawˍ awˬ kaˍ awˬ nu taˇ tuˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ veuˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 6 te leh 7 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6 te leh 7. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ htaꞈ aˬ miˍ gu ceh ve hk'e hk'a dehꞈ gu ceh tuˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve leh, ha k'aˉ puiˉ leh haꞈ pehˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ hui geh hk'a htaˇ kaꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh yuˬ leh maˇ htawˇ g'a, maˇ jawˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ bon te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpawnˬ laˬ jiˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ co-e mvuhˇ haw hk'aw lo hpehˇ taˆ taˍ ve geh teˇ geh maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui lehˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ, a ciˉ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui gu law taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ paw laˇ ve, aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ tcuh laˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te leh chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ biˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ kaˇ k'o ngaˬ hui maˇ chehˇ g'a. Ngaˬ hui ve co ha awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui nawˬ geh lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kanˇ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh piˇ hk'awꞈ laˇ taˍ ve leh tanˇ taˍ ve chiˇ aꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh jiˆ laˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve hpu mawˇ jeˬ ve awˬ hoˉ shaˍ laꞈ ma lonˉ na lonˉ bon kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ gu taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh k'oˆ tcuh yaw tcuh ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw laˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, yawˇ te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le k'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui peˍ maˇ g'a, pa maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve htaꞈ te luˬ leh daꞈ ve cawˬ la tuˬ, maˇ cawˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh cawˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, laꞈ sheh hkui sheh mehˆ shiˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'eun g'a luˬ g'a shonˇ ve, mawˇ jeˬ g'a shonˇ ve htaꞈ tanˬ leh g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve htawˇ, chi ve hk'a peu-eˬ peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ miˬguiˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve sho shaꞈ ve puiˍ taˆ ve, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Maˇ cawˇ leh haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ laˇ leh, cawˇ leh daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tcuh laˇ ve hk'e, mvuhˇmiˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ leh, mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la leh, mvuhˇmiˬ teh ve awˬ liˇ kaꞈ daꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ hkawnˍ ve hawˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo a shu yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a keunˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ sha jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ, mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ k'o, 200 peˆ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ 14 maˬ lehˬ, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ 14 maˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ leuˉ ca jaˇ ve kaꞈ ngaˇ mvuhˇmiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ paˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ leh, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ te ve kanˉ uiˍ la daꞈ la leh, mvuhˇmiˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, uˉ peunˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Luˬ taˍ paˆ taˍ ve shonˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chi pun ha pun ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shoˍ shaꞈ leh maˇ te-o tehꞈ jehˇ taˍ maˇ hpehꞈ ve pa taw, shoˍ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ kaˬ lo bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ g'a hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ ve awˬ hpawˇ chaw 18 maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nyiˇ maˬ maˇ k'oˆ, g'a hteꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hpehꞈ-o ve, bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve leh, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ hk'aˆ kaꞈ venˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ chehˇ kaꞈ, chaw cawˬ-a ve ceh ceh, chaw chehˇ-a ve teˇ kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tiˉ k'o, shoˍ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ laˬ leh gawˬ lehˬ g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te leh peu-eˬ ve yoˬ, biˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve shawˍ teh taˍ ve baˆ jehˇ peu-eˬ ve lehˬ, laˬ tuˬ ve awˬ to baˬ pa 31 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ponˬ peuˬ. Chi pa taw 11 ha pa gaˬ k'o, yawˇ hpu tanˇ caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ chaꞈ leh kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ gu k'awꞈ jehˬ ve hk'aw lo te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ g'a te k'ai chehˇ ve, g'a te k'ai tuˬ ve, kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kanˉ maw paˍ awˬ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, caˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˇ ve teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ daꞈ ve nehˬ suh ve teˇ maˬ le le leh caˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui venˇ hk'aw lo cawˬ ve Nawˉ hpaˇ laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, venˇ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˉ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ lo teˇ hkui teˇ yanˇ, henˇ ve jawˬ ve pa taw ca chehˇ la ve maˇ k'oˆ, kanˉ pa taw g'a chehˇ la ve maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve ca gu la leh teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn cawˬ leh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shinˉ nyi gaˬ k'o choˬ kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ leh bon lawˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi gaˬ teˇ geh hpawnˬ laˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, a shu yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw pa hpfuhˇ chehˇ caˇ chehˇ ve cawˬ ve, company kanˉ awˬ hk'aw te chehˇ ve cawˬ ve, a shu yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve cawˬ ve, a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, hehˆ paˍ liꞈ maˍ ve, kanˉ laˇ hpu liꞈ maˍ ve htaꞈ tuˬ leh maˍ ve sheˆ ve, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leh hpu shi htaꞈ yuˬ tawˆ leh tanˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ, puiˉ ve shiˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve k'aˇ te ve teˇ hpaˍ, laꞈ shaˉ maˇ te ve yehˬ te ve teˇ hpaˍ, tiꞈ caˇ hk'a caˇ ve teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ, teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve leh, shu ve yehˬ hk'aw lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh awˬ ceˬ te caˇ ve teˇ hpaˍ tanˬ leh, a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve yehˬ k'a teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh ca hk'awˇ ca hiˉ ca lu caˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a leh g'a chiˇ mvuh chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a poˍ a pi, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ, awˬ haˉ awˬ poˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ peu g'aˇ maˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ peu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi po teˇ nyi hk'a biˇ hk'a lawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˇ geh lo gaˬ la tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ hu leh dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ la ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha sheˆ sha leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i leh uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh henˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw henˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hpu henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ maˇ henˇ leh kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkui piˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law taˍ leh coˇ caˇ ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ leh haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. A shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh nyi ma htaꞈ gu leh chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, a shu ve baˆ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ k'awꞈ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve geh kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ, gaˬ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha cawˬ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw leuˉ leh te k'ai g'a pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ htaˇ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon tiˉ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ chehˇ ve chaw cawˬ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw shoˍ shaˍ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ponˬ laˇ tuˬ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ mawˬ teˇ ve yehˬ k'a G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh suhˉ ve teˇ hpaˍ vuiˬ taˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ, yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve chiˇ aꞈ ve te ve hk'e G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, yehˬ taˍ k'a taˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ve leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ mawˬ teˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˬ. Suhˉ ve vuiˬ taˇ taˍ ve hk'e G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve te laˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Yaꞈ nyi venˇ yaˇ g'awˬ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ tawˍ taˍ leh Diana ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ ve venˇ yaˇ g'awˬ lo g'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ chehˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ ve yaˇ miˇ Diana teˇ g'aˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'awˇ ve sheˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ ceuˬ k'awꞈ jehˇ ve pa taw kanˉ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a te tuˬ awˬ pon, kanˉ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ maˇ g'aˇ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh, nawˬ ve yaˇ miˇ Diana yawˇ awˬ to kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve November teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh kanˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ hpehꞈ ve, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ ve, teˇ chiˉ kaꞈ shiˍ ve biˇ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, chaw ceuˬ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kanˉ k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ peuˬ ve pa taw k'awꞈ caˉ leh yawˇ kanˉ chi htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ te ve kanˉ te daꞈ leh te cawˇ ve pa taw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw yehˬ k'a ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon, tawˍ taˍ leh Diana ve yehˬ k'a awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, kanˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai chehˇ ve htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'oˆ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve 23 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˬ mehˉ leˬ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, 57 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ 57 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a uiˍ la ve yehˬ k'a yaˇ duˬ teˇ hpaˍ g'a leh awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a taˉ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ shaꞈ teˇ shaꞈ uiˍ la heh la ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh, awˬ g'aˇ yuˬ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, venˇ yaꞈ ngawˬ lo cawˬ ve မင်္ဂလာဒုံ lo maˇ k'oˆ, အင်းစိန် lo maˇ k'oˆ, မှော်ဘီ lo maˇ k'oˆ, yawˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'a ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ a shaꞈ hu leh kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 58 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, 58 hk'awꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 34 nyi awˬ hk'aw lo g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve 300 nyi hpaˆ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ zuhˆ ha pehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ nyi le le teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'aw ca ponˬ ciˇ ve kanˉ ciˇ ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, taˇ tuˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pawˇ daꞈ leh te k'ai chehˇ ve, taˇ tuˇ duˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, te mi te caˇ ve teˇ hpaˍ, aˉ pehˍ hu taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai leh, yonˍ ve chaw maˇ maˇ cawˬ la chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ te chehˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ mehˉ le te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yawˇ nehˬ teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, na g'a daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ Nawˬ a hkaw anˬ piˇ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a g'a k'oˆ k'o, Aˍronˍ leh Eˉseˍ ve yehˬ k'a, Yaˍmiˆ leh Eˇzehˍbehˇ ve yehˬ k'a, Meˍshaˆ leh Luˇmeˍ ve yehˬ k'a, Sheˍtaˆ leh Miˇhkeˍlaˆ hui ve yehˬ k'a leh yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Venˇ yaꞈ g'uˬ lo chehˇ taˍ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve, awˬ haiˬ yaˇ haiˬ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ taˍ k'a taˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh naꞈ laˇ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ teˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve a pi chaw mawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ sheˍ ve pa taw, a pi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ mawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ chehˇ a cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ pi chaw mawˇ teˇ g'aˇ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi paw nyi awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw chi ma htaꞈ yawˇ awˬ bon k'awꞈ te tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ mehˉ liꞈ yawˇ awˬ to ngaˇ chi hiˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ coˆ gaˇ coˆ leh leuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ leh biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a biˇ la ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui leuˇ puiˉ jaˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ puiˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, chi teˇ shiˉ teˇ geh ha lehˬ k'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh bon hkawˇ na bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o, teˇ chi teˇ ha pa ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ bon hkawˇ na bon lawˬ ve leh oˉ k'oˍ pui ve, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi le le toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ leh neˇ haiˬ va htaw taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gu taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a leh, G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 99 ma. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 99. Haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ, awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ leh aˬ miˍ htawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. 99 ma hpehꞈ ve yoˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh chiˇ mvuh a veuˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ ma lonˉ dawˬ na lawˉ bon htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ hk'a shuˍ kaꞈ pehꞈ shaˍ maˇ g'a lawˬ jaw maˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ caˉ leh chehˇ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ caˉ leh kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi loˍ jaˇ chehˇ peuˬ ve hpu tanˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˉ g'awˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'e, ngaˬ haꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn hto maˍ leh hpu tanˇ ca tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve ceˇ caˬ lehˬ, ngaˬ hui ve Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ca k'ai kaꞈ, nawˬ Nawˉ hpaˇ awˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ ve ceˇ caˬ yaˇ laˇ k'o yoˬ k'oˆ piˇ-a ve teˇ naˇ, oˇ yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve le. Yawˇ hui geh lo mvuhˇ shawˉ nawˇ la k'aꞈ saˍ laꞈ lonˉ ve bon hkawˇ geh teˇ geh nawˇ la ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shinˉ nyi k'aw lo kaꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ teˇ vuiˇ awˬ chehˇ-a ve ceˇ caˬ yaˇ hk'a shuˍ yoˬ naˉ, a g'uiˬ yaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o ceˇ caˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Ngaˬ hui ve Nawˉ hpaˇ awˬ lawn yawˇ hui chi shiˍ jaˇ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui na laˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ hk'e te leh bon hkawˇ gu leh naˉ teˇ shawˉ le le, teˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ law. Oˇ ve kaꞈ na nyi laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, yawˇ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, hkawˉ htehˆ awˬ moˍ yoˬ. Hkawˉ htehˆ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ a ciˉ mawˇ ve teˇ g'aˇ, oˇ ve meuˆ paˍ teˇ g'aˇ chi ha lehˬ puiˉ jaˇ lawˬ ceˇ shaꞈ lonˉ le. Hk'e k'o yawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ kiˇ yaꞈ k'awꞈ daꞈ chehˇ shuˍ le. Hk'e k'o hk'e, yaˇ nehˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ law, chaw haˉ paˍ teˇ g'uiˬ. Hk'e k'o yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ law. Oˇ ve chi chaw mawˇ teˇ g'uiˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ k'o oˇ hk'e te na laˇ ve. Yawˇ hui meh yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve laˇ, hk'aˬ chehˇ a ve le. Meh chaw paˍ teˇ g'uiˬ laˇ, maˇ heˆ mehˍ k'oˆ piˇ yehˬ k'a cawˬ ve le le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi media co-e hpehꞈ la peuˬ ve pa taw shu chi ha lehˬ jaˇ law. Leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ hkawˉ htehˆ k'awꞈ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ hkawˉ htehˆ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon gu shawˉ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ kuiˬ chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ chehˇ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ bon cawˬ chehˇ law. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ chiˇ awˬ te paˍ teˇ g'uiˬ ca cawehˇ k'o, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi chaw chi ma ma haꞈ awˬ chiˇ te caˍ g'a ve chi, hk'aˬ hk'e te leh awˬ shaˉ leh awˬ hpoˇ leh naˉ, oˇ ve geh teˇ geh awˬ chiˇ te ve k'aꞈ ca hinˉ gaˇ jaˇ caꞈ hpehꞈ aw laˇ, ca jaˆ nyi hpehꞈ aw laˇ k'oˆ leh hpehꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve, yaˇ miˇ haˉ lonˉ teˇ moˍ hk'a dehꞈ te caˍ chehˇ ve k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ maˇ cawˬ jaw ve hkehˉ chaw haˉ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve pa taw, a shinˍ piˍ jaˇ ceh yoˬ k'o, htaiˇ chaw kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve a shinˍ piˍ jaˇ k'o le. K'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh hkui chaw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ piˇ pa taw kaꞈ, oˇ ve teˇ maˬ chi leuˉ leh ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ shu shiˍ laˇ-oˬ law. Hk'e k'o Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, ceˇ caoˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, na nyi laˇ ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ hui chi, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ meh, nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ-aw laˇ ce. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw saˍ laꞈ lonˉ ve bon hkawˇ lehˬ, maˇ awˬ ve ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ maˇ heˍ leh g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te chehˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ hpaw ve meh le, saˍ laꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ chiˇ kaꞈ te ve hk'a shuˍ nawˬ ve bon hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ-a ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ shinˉ nyi taˇ vaˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi kaꞈ na chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teˇ geh yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ lonˉ teˇ maˬ hk'e, oˇ htaˇ k'o neˇ paˆ lehˬ k'oˆ ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ pa taw, Covid ve awˬ yanˇ ngaˬ hui kanˉ chi teˇ maˬ maˇ g'a te taˉ htawˇ, saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ-oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ chi hk'aˬ ma taˆ la chehˇ ve chi hk'e k'o, teˇ haˍ pa teˇ pawˆ laˬ k'o teˇ ceuˬ te teh a laˇ ve le hk'e k'o, dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ chi yaꞈ nyi oˇ paˉ awˬ k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw shaw g'aꞈ kuiˬ yehˬ kaꞈ k'awꞈ te teh laˇ ve pa taw, ngaˬ k'o oˇ htaˇ chi teˇ maˬ heuˆ gaˇ le awˬ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ chehˇ teˇ yanˇ naˇ ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ caˬ teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ tuˬ. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve pa taw chiˇ mvuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve bon hkawˇ aꞈ cuˇ leh shu chi nyi ma ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ law. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ aˬ meuˍ teˇ hkui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ ve bon hkawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ awˬ kiˇ shawˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ awˬ lawn k'oˆ teˇ maˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ saˍ laꞈ lonˉ Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve ceˇ cawˬ hpehꞈ ve pa taw a ciˉ taˇ k'ai tcuh laˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve chaw maˇ heˆ ceˇ, nawˬ g'a k'ai-a k'oˆ leh, yawˇ hui k'o, yawˇ hui k'ai gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw leuˆ teh taˍ laˇ leh ngaˬ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ leh le. K'o hk'e yaꞈ nyi g'a gaˬ la ve awˬ chawˇ paˇ g'a muiˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la peuˬ ve hk'a shuˍ, hk'a dehꞈ shiˍ taˍ leh bon hkawˇ ve awˬ hkui teˇ g'uiˬ htaꞈ g'a peuˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ teˇ awˬ hk'awꞈ teˇ g'uiˬ. Hk'e k'o hk'e nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ngaˬ hui swehˇ taˍ ve budget awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, g'a ga g'a ga tawˆ kaˍ laˇ tuˬ awˬ pon, g'a ga kaˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 50 shehˉ swehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui budget k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aoˍ yehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ yehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ haꞈ pa ve teˇ shehˉ awˇ meunˍ ceh g'a ve yoˬ. Hk'e k'o kanˉ te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ hk'e ma ceh g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ tawˇ yaw aˉ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le. Teˇ shehˉ awˇ meunˍ awˬ hk'aw lo vaꞈ shaˍ teˇ cawehˬ nyiˇ meunˍ gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve le htoˇ, ngaˬ nyi ma kaꞈ maˇ sha le. Hk'a biˇ ehˍ piˇ gaˇ htawˇ, ngaˬ hui ve budget chi awˬ hk'e oˇ hk'e ceh cawˬ ve pa taw yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve budget chi ngaˬ hui ve အတွင်းရေးမှူး lonˉ lehˬ, nyiˇ shehˉ ngaˇ meunˍ leh awˬ hk'e, kanˉ g'awˇ paˍ nyiˇ leh ngaˬ chi awˬ hk'e nyiˇ shehˉ awˇ meunˍ. Hk'e k'o awˬ hawˉ ve chi nyiˇ shehˉ shehˆ meunˍ te leh awˬ hk'e, 17 g'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e ha pa hpfuhˇ caˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a hu chehˇ ve yoˬ. Yaˇ haꞈ hu leh liꞈ hiˉ tcuh chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw haˉ paˍ teˇ g'uiˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ naˉ hk'e k'o, yehˬ k'a htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve, oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi budget awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˇ le ha pa hpfuhˇ yehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e committee lonˉ kanˉ hpawnˬ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo yehˇ leh, hk'e k'o ngaˬ hui MBC caˉ daꞈ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a keu chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ haꞈ pa le le ve awˬ nyi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e MBC htaꞈ caˉ daꞈ ve htaˍ naˆ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ taˍ leh MIT awˬ nyi, hk'e k'o Yuˇdaꞈ taˍ awˬ nyi Liꞈ hpu shinˉ nyi hk'a peu-eˬ chi lehˬ shaw g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh lo ca keu la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui yuˬ leh awˬ hk'e mawˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a feu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo budget htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi k'o awˬ hk'e budget g'a tuˬ awˬ pon shawˍ teh a ve awˬ hk'aw lo 227 shehˉ nyiˇ meunˍ ngaˇ hinˉ leh 76 htehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui hk'a gaˬ ca laˇ chaˍ la paˇ neˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ ma loˍ sheˍ le k'oˆ k'o, 110 shehˉ ngaˇ hinˉ leh 76 htehꞈ g'a taˍ ve chaw, 117 shehˉ, 117 shehˉ leh nyiˇ meunˍ htehꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui loˍ taˍ ve lehˬ, 100 hpaˆ loˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e 100 hpaˆ loˍ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ haw jaˇ, saˍ laꞈ k'oˆ piˇ nawˬ kaꞈ hpu taˇ taˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ceˇ cawˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, aˬ moˍ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e k'awꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ le saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ chi uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ hui aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ g'a ga taˉ laˇ leh, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ haꞈ caˉ daꞈ leh nyi nehˉ chi awˬ hk'aw aˬ miˍ gu ceh ve hk'e gu ceh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ lawˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ la peuˬ ve pa taw, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ ve yaˇ hk'e shawˍ taˍ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ-aˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ ma law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ haꞈ caˉ daꞈ leh aˬ miˍ gu ceh puiˉ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw bon kanˉ shiˉ kanˉ haꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ geh teˇ geh, ngaˬ hui ve co ha caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a gu daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ geh teˇ geh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi k'awꞈ gu peˍ pa leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tiˆmoˉseˍ geh tiˉ k'o lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ gu te tuˬ ve, aˬ miˍ gu ceh tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a veuꞈ deh tuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve geh teˇ geh, yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu ceh leh, uiˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ g'uiˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ hpehꞈ ve pa taw, Tiˆmoˉseˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, yehˬ k'a aꞈ taˍ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ aꞈ taˍ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi mawˬ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ chu dawˆ pehˍ la ve paˇ neˇ yoˬ. K'awꞈ hpaw-e la hkiˉ pa taw sho caˆ g'aˇ hteꞈ tsuhꞈ leh, yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ tsuhꞈ keu-a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ hkanˍ ha jaˇ-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ paˇ lo maˇ maw teˇ pawˆ htawnˍ hk'aw lo laˬ leh ca mawˬ daꞈ la ve, yawˇ ve yaˇ hk'e shawˍ-a ve chaw haˉ paˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve yaˇ hk'e shawˍ-a ve, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ve yaˇ hk'e shawˍ-a ve teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ aˬ miˍ gu ceh leh teꞈ la tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ gu ceh leh awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ awˬ maˇ k'oˆ, awˬ chiˇ maˇ k'oˆ, g'uiˬ haw maˇ k'oˆ, te caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ ve oˇ ve awˬ g'aˇ geh teˇ geh hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a kaˇ ve g'uiˬ law sha law teˇ hpaˍ chi lehˬ, chi teˇ shiˉ kaꞈ chi g'a kaˇ law, oˇ teˇ shiˉ kaꞈ g'a kaˇ law, ngaˬ hui geh lo mehˉ puiˉ jaˇ. Moˍ moˍ maˇ chehˇ g'a naˉ, awˬ lawn k'o kanˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi aˬ htoꞈ ma tuˬ tuˬ le k'o k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo ka tiꞈ teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a ca htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ teˇ co-e mehˍ k'oˆ ve chi ka tiꞈ te ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ tcuh laˇ ve haꞈ pehnˇ ve nuˇ nehˬ ve leh a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ gu ceh ve hk'e g'aˇ hteꞈ gu ceh tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ka tiꞈ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ka tiꞈ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ chi ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon loˍ-a le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caˇ liꞈ ca maˍ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw te nyi ve k'o, g'aˇ hteꞈ awˬ bon cawˬ la law. Hk'e k'o, nawˬ hui geh kaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo cawˬ taˍ ve Cawˇ, te cawˇ, teˇ co-e ngaˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ, teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui te aˉ ve bon chi teˇ maˬ chi yuˬ k'ai g'a law, tehꞈ aˉ g'a law, ngaˬ hui kaꞈ nawˇ k'ai g'a law, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te g'a law. Saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e biˇ g'a kaˇ ve, oˇ hk'e tu te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'oˆ ve teˇ maˬ loˍ ve, te gaˇ jaˇ, te cawˇ ve yoˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve chi, nyi nehˉ ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, teˇ nyi ma lonˉ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve phone teˇ g'uiˬ ngaˬ hui geh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon g'a veu g'a deh tuˬ, shiˉ peuˬ teˇ nyi leh hkawꞈ nyi leh g'aˇ hteꞈ hkeuꞈ aˉ leh awˬ hk'e, shiˉ nyi k'o hk'a dehꞈ awˬ kiˇ te aˉ leh awˬ hk'e choˬ kaˬ lo gaˬ la ve, mui na ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ jaw a ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ la ve awˬ k'awꞈ tu te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ chi hk'aˬ cawˬ le k'o k'o, ka tiꞈ teˇ maˬ maˇ te k'o maˇ g'a law. Chi pa taw Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ la ve yoˬ. Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ k'oˆ ve chi aˬ ma law le k'o k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ chi teˇ maˬ lehˬ, oˇ naˍ lawˉ bon lehˬ Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ ca k'oˆ law k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ a ve maˇ heˆ mehˍ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ chi teˇ maˬ te ve chaw lehˬ, aˬ ma maw le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw doˆ keu taˍ leh k'awꞈ tu te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ tiˉ k'o te maˇ g'a G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nyi ma ngeh jaˇ, ngaˬ nyi ma beuꞈ puiˉ jaˇ, ngaˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw cawˇ tcuhˍ maˇ ha lehˬ, yaꞈ hk'aˇ Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh, uiˍ jaˇ ve kanˉ te te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon te leh aˬ htoꞈ ma loˍ law le k'o k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ leh teˇ geh pawˇ leh te laˇ sheˍ. Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ka tiꞈ te taˍ ve aꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh pawˇ leh te ve, ngaˬ hui leuˇ puiˉ jaˇ G'uiˬsha nawˬ tu laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te gaˇ tuˬ jaˇ G'uiˬsha chi nawˬ laˇ ve pa taw te ve. Chi ve ka tiꞈ lehˬ, yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ la chehˇ a ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, leuˉ leh Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon tcuhˆ peuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ a sho-eˬ htaˇ lehˬ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo bvuhˆ puiˉ ve awˬ shiˍ awˬ g'uiˬ awˬ ceuˬ maˇ g'a keu ce. Saˍ piꞈ cehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'a keu. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ chi teˇ maˬ biˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ henˇ yuˬ g'aw yuˬ k'a muiˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh nyi nehˉ chi bon ca ve mvuh laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve bon ca ve awˬ hk'ehꞈ chi leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, naˍ naˆ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, maˍ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ haꞈ leh shu aꞈ piˇ g'a tuˬ, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ laꞈ mehˍ laꞈ shaˉ shu aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ chi shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui lehˬ kaˇ k'o chaw paˉ awˬ k'ai ve chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ chi-ehˉ ceh nawˬ hui nawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ k'o ngaˇ chi leh k'awꞈ tu te ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awˇ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e naˍ paw na hk'a peu-eˬ k'o teˇ ha. Hk'e k'o bon chi teˇ bon htaꞈ ngaˬ hui cuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ hk'a shuˍ te leh te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo te aˉ ve lehˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍsonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ maˍ paˍ Pawˇluꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ te leh leuˆ yuˬ-a kaꞈ maˇ te aˉ g'a ve lehˬ, Saˍsonˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh te aˉ ve G'uiˬsha ve chaw Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ anˇ tuˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ piˇ aˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e htaˇ k'aꞈ taˍ leh, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ hkanˍ yuˬ tcuh leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve jawˇmawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ g'a ve bon hpawˇ kaꞈ jawˇmawˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shu mvuhˇmiˬ yaˇ geh teˇ geh awˬ ceuˬ cawˬ ve, jawˇmawˇ heuˆ gaˇ jaˇ heuˆ gaˇ jaˇ teˇ kuˬ teˇ yanˇ yawˇ nyi ma maˇ sha le. G'uiˬsha awˬ hto piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ kuˬ hpaw leh a ma te le. kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, maˇ hkawˇ k'o စိန်ခေါ်မှု le, teˇ maˬ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw jawˇmawˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ hk'a shuˍ nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ kaꞈ nawˬ hui jawˇmawˇ heuˆ gaˇ lawˬ. Hk'e k'o, oˇ htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te aˉ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo heˍ caˇ ve, hiˉ yuˬ ve, lu yuˬ ve, nawˬ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te laˇ ve ca cawˬ puiˉ aw laˇ ce. Nawˬ hui ve to nuˇ to shaˆ kaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ neˬ, ngaˬ kaꞈ a ciˉ hu a neˬ k'oˆ leh oˇ hk'e cawˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te aˉ ve yaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ, chi teˇ hkui haˉ k'oˆ laˇ, k'oˆ hpoˆ laˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ k'awꞈ shaiˍ aˉ ce. Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ tuˬ leh, ngaˬ lehˬ Naˍzaˍriˆ kaꞈ tiꞈ hkanˍ yuˬ a ve, chi g'aˇ htaˇ kaꞈ awˬ e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ jaˇ leh bon lawˬ a leh g'a ve chi teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha caˉ daꞈ leh hki daꞈ ve nawˇ le, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh yawˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi a taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ te ve ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Ngaˬ te poˬ te leuˉ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ shu htaꞈ ca heˍ leh ca caˇ leh ca yuˬ aˉ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Chi ve lehˬ, ngaˬ maˇ te a ve pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ heˆ lawˬ ve, G'uiˬsha aˬ ma awˬ heˆ piˇ hehˉ le. Po htoˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ haꞈ jaˇ ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te kuiˬ gaˬ laˬ te leh po htoˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ g'aˇ hteꞈ ce laˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e taw taw ve kanˇ paˆ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, shaˉ naˉ kanˉ te ve aꞈ taˍ leh a shu yawˇ te ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ yeunˇ hk'a puiˉ la tuˬ awˬ pon g'a kaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, aˬ miˍ gu ceh ve hk'e gu ceh leh, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ hk'a shuˍ ve G'uiˬsha kaꞈ nyi neˉ geh teˇ geh chehˇ laˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yuˬ baˬ maˇ g'a ve awˬ yeˬ teˇ hpaˍ, toˆ htaꞈ toˆ caˉ htaꞈ caˉ te leh mvuhˇ yaˇ miˇ yaˇ teˇ g'aꞈ te shu shaꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ heˆ k'o maˇ g'a. Chi pa taw Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo cawˬ taˍ ve awˬ bon chi nyi neˉ geh chehˇ yeˬ a laˇ k'o, nyi neˉ teˇ caˉ shu aꞈ pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve nehˬ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw uiˍ jaˇ ve meuˇ ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve nyi neˉ ceˇ caˬ yaˇ htawˇ, maˇ maw maw ngaˬ hui neˇ paˆ lehˬ te hpehꞈ k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ ceˬ g'a te laˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, oˇ teˇ yanˇ k'o, k'awꞈ tanˇ k'awꞈ caˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve budget i jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ le, chaw 100 g'aˇ hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ-e pa taw, oˇ htaˇ ngaˬ hui hpu maˇ ce sheˍ htaˇ shawˍ teh aˉ ve, aꞈ ca shawˍ nyi ve k'o, peuˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ maˬ kaꞈ laꞈ mehˍ laꞈ sha te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ taˍ leh shu g'a kaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ meh shu aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ aꞈ meh te chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi na nyi laˇ ve k'oˆ ma. Na chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh na laˇ ve, na chehˇ ve k'oˆ piˇ ve, g'aꞈ te ve k'oˆ piˇ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Tiˇtuˆ htaꞈ mvuhˇ maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ kiˇ shawˍ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ kiˇ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e aˬ ma g'a te tuˬ le. Yawˇ maˍ chehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ lehˬ awˬ vuiˬ lonˉ uiˍ jaˇ mehˍ. Bon hkawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ kiˇ shawˍ ve chaw, awˬ kiˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ naˉ hk'a paˍ kehˉ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi awˬ kiˇ ciˉ maˇ g'a le. Yaꞈ nyi ce chi awˬ shehˍ tuˬ aˬ hk'a biˇ cawˬ yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ chaw kaˬ lo huˉ a tuˬ awˬ pon ngaˬ yaˇ miˇ teˇ a ciˉ nyi sha piˇ k'o leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'awˬ te laˇ ngaˬ k'o hpehꞈ bawˬ sha la le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi htaˇ awˬ kiˇ chi loˍ laˇ awˬ lawn. Hk'e k'o, yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ ve bon hkawˇ geh teˇ geh, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve media haꞈ cuˇ leh, shu geh lo bon hkawˇ k'ai chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ ehˉ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ awˬ kiˇ shawˍ tuˬ awˬ pon, chi teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ maˍ laˇ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ lawn maˍ laˇ ve, awˬ ceuˬ aꞈ laiˉ ceuˬ aꞈ tehˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, ngaˬ hui awˬ to awˬ kiˇ k'awꞈ shawˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Puiˍ gaˇ leh oˇ hpawˇ daꞈ nehˆ leh oˇ hk'e ve awˬ kiˇ shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ ve maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ htaꞈ choˬ kaˬ lo g'a doˆ keu leh, haꞈ pehnˇ ve maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ haꞈ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ haꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, maˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ g'a ve yehˬ shehˍ hpaˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ, saˍ laꞈ lonˉ bon hkawˇ maˍ laˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ cawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Beuꞈ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ yeunˇ hkanˍ daꞈ tuˬ haꞈ pehnˇ ve maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hui kaꞈ, oˇ maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ k'oˆ ve chi k'awꞈ shiˍ la leh k'awꞈ haꞈ daꞈ teh a ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shu awˬ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ve bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ leh peˬ pa chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, bon hkawˇ geh teˇ geh awˬ kiˇ shawˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ mehˍ le. Bon hkawˇ htaꞈ maˍ k'ai sheˆ k'ai ve chi ceˇ caoˬ ceh, awˬ htaiˍ chi ceh ceh kaˇ maˇ heˆ, chi teˇ hkui k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ paˇ k'ai ve pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ awˬ kiˇ shawˍ ve chaw hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ gu ceh ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ aˬ miˍ gu ceh leh uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve laiˉ ceuˬ te g'a ve hk'a shuˍ, chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ loˍ chehˇ ve hpu taˇ, saˍ laꞈ lonˉ tiˉ k'o piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ha lehˬ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ awˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ k'awꞈ lawˬ htehꞈ aˉ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaˍ naˆ kanˉ jehˬ daꞈ ve leh, neˇ paˆ lehˬ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve dawˬ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo chi teˇ hkui haꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi ve aꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ leh lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma na dawˇ le aꞈ na nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ poˬ ve hiˉ meunˍ, hiˉ hinˉ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, nyiˇ poˬ k'o, teˇ meunˍ hkawꞈ hinˉ naˉ le le. Hk'e k'o chi ve teˇ g'uiˬ chi kaꞈ ngaˬ hui kanˉ jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh nawˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ceˇ caˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ nyi ceuˬ htaꞈ awˬ g'a piˇ aˉ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ taˍ ve g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ aˬ miˍ gu ceh ve hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ piˇ-oˆ. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ toꞈ la daꞈ la leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ k'aꞈ leuˉ leh, cu ca nyi la leh ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, g'a kaˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ leh, awˬ kiˇ k'awꞈ shawˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ to bon hkawˇ oˇ ve aꞈ tuˬ keu taˍ leh, nyi sha jaˇ ve awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le cawˬ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi g'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ hui geh lo ca te la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkeh bon lawˬ a veuˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, nawˬ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ moˍ nawˬ geh lo jiˆ laˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ htawˇ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon shiˆ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ piˇ laˇ leh, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ g'aˇ va g'a jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ, nawˬ ve awˬ bon, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ shu aꞈ awˬ kiˇ shawˍ g'a jaˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ hk'e te leh hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw loˍ jaˇ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ gu ceh ve hk'e nyi ma teˇ maˬ le le uiˍ la daꞈ la, awˬ g'aˇ cawˬ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ ve hkawˇ yehˬ k'a ve hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ miˬguiˬ tuˬ hk'aˇ ha lawˬ ve hk'aw, a shaꞈ g'aˇ teˇ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Oˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha a loˍ hk'a suh te k'o, dawˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui g'a yoˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te ve chaw hui lehˬ, dawˇ sha dawˇ leh ve htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a k'o, a hk'e le hpehꞈ ve. G'uiˬsha a shu teˇ hpaˍ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ ve a yawˇ tawˆ la yoˬ. G'uiˬsha a shu htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ te tuˬ ve, G'uiˬsha leuˬ yuˬ taˍ ve. G'uiˬsha a shu teˇ hpaˍ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ ve a yawˇ tawˆ la yoˬ. G'uiˬsha a shu htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ te tuˬ ve, ngaˬ hui nyi ma htaꞈ gu loˬ. Miˬguiˬ naˬ hoꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ, yaꞈ k'aw shehˍ maˇ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lo jaˇ. Naˬ hoꞈ ve hk'aw lo awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve k'o, mvuhˇ naw yaˇ hk'aw hk'oˆ k'ai maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ awˬ g'euˆ yoˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ k'o, awˬ g'euˆ hk'a biˇ g'a yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hui hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ ve yaˇ g'a hpehꞈ ve. G'uiˬsha a shu teˇ hpaˍ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ ve a yawˇ tawˆ la yoˬ. G'uiˬsha a shu htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ te tuˬ ve, G'uiˬsha leuˬ yuˬ taˍ ve. G'uiˬsha a shu teˇ hpaˍ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ ve a yawˇ tawˆ la yoˬ. G'uiˬsha a shu htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ te tuˬ ve, ngaˬ hui nyi ma htaꞈ gu loˬ. Awˬ to ba pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma lonˉ geh teˇ geh bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga hpawnˬ chiˇ mvuh laˇ ve, bon lawˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a ga hpawnˬ te laˇ ve, teˇ g'aˇ le le, teˇ moˍ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, bon hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw laˇ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hpawnˬ chiˇ mvuh taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 321, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 321 maˬ, awˬ to k'awˇ leh k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ, ngaˬ hui bon shinˉ naꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ leh, shehˆ pawˆ a piˍ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, gu taˍ ve paw nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, caˬ saˍ hinˉ hkanˇ awˬ pon teˇ pawˆ tiˉ bon lawˬ chiˇ mvuh taˇ htaˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ. 321 awˇ pfuhˍ htaꞈ htaˇ po hkawˇ geh teˇ geh hpawnˬ tuˬ chiˇ mvuh a veuˬ. g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca te yuˬ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Ha k'aˉ la puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ Dawˬ mehˇ liꞈ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo 57 hk'awꞈ biˇ taˇ peuˬ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ geh teˇ geh yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo gaˬ la chehˇ ve chaw chi ma awˬ pon, caˬ saˍ iˉ hkanˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo gu teh taˍ peuˬ. Chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ caˇ ve teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha a loˍ htaw hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la daꞈ la shiˍ la mawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ caˍ laˇ peuˬ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve Dawˬ mehˇ liꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ 58 hk'awꞈ ve awˬ nyi haˉ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ piˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi ve caˇ tuˬ awˬ pon gu caˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ laꞈ sheh teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ caˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˬmenˍ. Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ taˍ, yawˇ hk'e awˬ cawˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. Co ha yaꞈ k'aw co caˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai caˇ, awˬ cawˬ te tuˬ loˍ ve, yaꞈ ve yaꞈ k'aw ha caˇ, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. A shaꞈ leh htaꞈ k'a gaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, yawˇ hk'e daꞈ ve awˬ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ yaꞈ. Caˇ paˍ cawˬ zuhꞈ laˇ htaˇ, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ